Harta longsor lah ya. Hancia. Dia macet ni, bos, siko deh, urang nak Honda. Kalau lo tu sih. Iya. Kita lo. Info, 2 pagi. Ayo, jangan luan. Ini nak muai gaduah makan gaduah. Nyo sabik lamo lah. Dah ado lah, malah. Yup, baru tibo sanak. Langsuang sajo. Di ma nyo barang ni, Pak? Oh, di oto ko. Kadang, Pak. Panjang bawah. Ka talonsong lah ya. Anjir. Hah? Tapi tadi tu mah. Lah lalu ya. Malinteh jadi dah ndak? Ini dari situ kan? Iya. Ndak malinteh kamari dah. Alun lah, alun malinteh lah. Kami duduak siko. Togok, oh. Siko togoknyo. Bagian lah labah lebih nyo. Sia? Lah labah lebih, ya. Selek. Iya, lah ya. Lah. Kiranya awak tadi bilang sini. Senanya. Anjang namo kaya inyo nawi. Name. Bye. Sampai kalam ah. Kenapa petang apa? Nah. Kan, Cik? Kadang baru pas. Ah, biasalah. Ke bawah tu lebih baik. Santai berjalan. Iyo. Woi, tarik tujuang tu. Bi gadang untuak e tu. Nah, kan? Potong ni, tes, Pak. Apa ada, Pak? Ni, tes, Pak. Nah, itu yang kejuaran nih. Ado lah.